Karbi Anglong, pini bang nangtum aphan paklang ponji lake Rasinja Aklam, lasi pini ke Rasinja Aklam paklang ponpo. Lapen ke Rasinja Aklam along kopi ma ketheklong nangtum do-an sitame theklongpo, lapen ke nanglitum kecheng pen kejut nanglangdun thornon, lapen ke nanglitum aphan neli nangchethan ateng si nangpaklang ponpo pini ke. Lasi donmarli la pen a-video sitame share tha, lasi tangte video starting phit nang lapen nanglangdun non donmarli de. Ekdom langmepik donmarli yo, penang yo. Halo donmarli yo, kekim erang tangbomlo yo. Penan kekim tangbomlo dak. Yo, penang ke alir alon langmepik. Labang kiling anam tho nonsi thipbom lang mate bonaibom lang yo. Yo, donmarli yo nonsi yo bonaibom lang yo. Alir alon langmepik anlo. Donmarli yo alir alon langmepik anlo yo. Nanghumri non kadokave sitame, non kevangji la Durga Puja ahut abang ke jo alir alon ta langmepik. Nonsi kim rang ponbom lang. Lapen ke lapu na hem thengsong sitame kekim non tang ponbomlo. Lapen ke penang an asai ketangtang si ong yo dak sitame. Nangtum aphan jo paklang ponthulo yo. Nanghumri don, neli sitame nanghumrilo ladak. Yo, adim lo donmarli. Paklang ponlo kadokave aphan sitame. Yo, alir alon langmepik anlo penang. Lapen ju dak abang ke nonsi chehang pen teke bonaibom lang, lata paklang ponji. Nanghumri non jo, alir alon langmepiklo, lapen ke langmepiklo, lapen pu nephi ta dopik lang jo. Ason son kelang ason ta dopik, lapen lapu na ta jo. Jambili alir pu bon labang ke, nangtum jo langmepik jo. Kadokave sitame lang ponlo, jo lapu ta hem thengsong neliphi ta. Lapen hu pu neliphi ta jo bang ha dak ta kekan charli lokloklo. Lapen nangtum aphan paklang ponbomji, lapen ke teke pen chehang kabonai ta do, la sitame paklang ponpo. Donmarli nang la ta hem thengsong yo, mate hem taplo, nonsi bonai ponbom lang, kim rang ponbomlo lahei tame. Lapen non nelitum pu aber an dampo, labang ke stage lo, nangtum aphan paklang ponlo yo. Kadokave sitame on lang non. Penang Durga Puja ahut abang ke alir alon langmepikji. Yo, kangni adim lapen ke open stage, kadokave aphan sitame paklang ponlo yo. Chehang paklang ponpo, chehang pen teke kabonai. Yo. Amarli arleng ta do, tangte pinlang ta arleng dopik an. Lasi kadokave aphan sitame nangpaklang ponbompo, nanglangdun bom non. Non abang ke nangtum aphan chehang si paklang ponpo. Lapen hu pu na abang ke nonsi rehearsal bom lang. Ilitum Karbi akhei atum ke labang ejutang lo mati. Kadokave sitame nanglang non donmarli nangpaklangpo la. Nelitum dambomlo hala chehang pen teke labangso akumlin kabonai along nelitum non langdam-ikpo. Ilitum si ki dap atum lipo ke. Kalang lo, kalang lo. Donmarli adung an paklang ponpo. Yo, donmarli nonsi bonai ponbomlo. Penang ke alir ta dopikpo. Lapen ke adim ta langmepik anlo. Ilitum Karbi along, ilitum kenangsot kiling asor atum jasemet kachinghon nei. Labangso akumlin lo lahai abang te tame. Lahai ke ho donmarli yo. Adung pen paklangpo donmarli. Nanglang bom tangte kecheng yo donmarli yo. Ekdom color vetlap lo, real ateng lo yo. Thepik an. Ahokpet ta la thekthek lo bon jo. Real thek lo ita. Yo. Donmarli yo non ta bonai ponbomlo. Kecheng pen jut paklang ponplir pon neli. Ya. Army keding lo ma jo, ahokpet asonthot lo. Donmarli. Ketheklong lelang atum pu tame nanglitum nanghumri tame, lapen ke mo puja ahut sitame ilitum chetong-ik longpo, lapen ke ladak thek-ik longpo. Kadokave aphan ta paklang ponlo. Jo adim ke ladak ik henlo. Kadokave aphan ta paklang ponlo yo. Jasemet non lason ketheklong neli abang ke longni lo ladak pen. Jo adim ma langmepiklo lapen ke alir ta dopiklo. Jasemet pet kephere ta meme adung an ke kadokave sitame mo apor ahut nanghumrilo pulo tangte nangtum photo sitame chiklik ponlongji lapen ke isi varsai doji ladak. Jo kadokave aphan sitame paklang ponlo. Athe jasemet kelang vekji pute anerlo le vek non. Ajo phere do mati donmarli. Jo. Pulo kadokave aphan sitame jo, hu pu iphi na ta jo non hu lahai jo ta kekim lok lang. Lasi kecheng pen jut kopi ma kedo nangpaklang ponbompo donmarli nanglang. Halo. Jo donmarli jo angho labang ke completely tanglaplo. Lapen ke labang ke jo chehang, labang ke nonsi bonai pon bomlang, tangte lang. Paklang pale jo, sop ta tangte lang, nonsi bonai pon bomlang labang sita. Nanglitum kelanglo, kebonailo, kadokave ta dolap jo. Normally dak pen abang kedam thupo, lapen ke hadak ilong longni angko nangpaklang pon thupo, non jasemet nanglang thupo matang te. Kechojun kadokave ta free ya. Damang bo ante. Dak ta isi stage lo, ladak sitame open stage lo. Kadokave dak pensi ingni pensi, dak pensi lang nangpo. Lapen ke jo adim ta la ta tovar arai lo. A-place mevik an lo. Si normally pina nangpaklang ponlo jo. Dak sita nonsi bonai pon bomlang, alil pi pon thu bomlang. Tangte chet lang jo, kadokave nangpaklang ponlo. Atum paklang pon thupo, rehearsal Karbi atum non kacharli bongso-mar atum labang si nangtum paklang ponpo. Non neli lapu aparai nanghi dolo jo. Kadokave nangpaklanglo, labang ke stage lo, hu lahai alir alon dopiklo. Lapen non jasemet rehearsal adim abang hadak lo, non hu lapu abang rehearsal bomlo. Laso atum nangpaklang ponpo normally. Non dak abang ke bongso-mar atum rehearsal bomlang. Non dak abang rehearsal bomlo, bongso atum, ladak Rasinja Aklam aju. Met adim abang langmepiklo, hu lahai tame langmepikpiklo don male. Non festival ahut abang ke di kadokave ta alir dovekji, lasi nangtum aphan paklang ponlo, kecheng nangji jut, dak abang rehearsal mati di. Ponlo, non hala bongso atum non rehearsal bomlo, nangtum aphan pina paklang ponlo, non abang nelitum kedampo pu ya lo non abang ke. Ya, kadokave ta paklang ponlo. Lasi tangte don male nang. Non abang ke dak pen jo hala rehearsal along pen ke kevanglo. Non abang ke hem chedampo pu ya lo, lasi normally kadokave aphan sitame chorokpiklo, lapen ke neli video jok si nangtum kelang cheng lang pute nangtum jate jen nang subscribe pidun tha, lapen ke nangtum nangpachethang pinon, lapen ke un-an ke nangtum aphan nangpaklang pon aphan si neli bor-i ponpo, lapen ke non next puja ahut sitame nangtum kecheng pen kejut nangtheklong dun-ikpo, lapen ke kadokave aphan sitame nangchethanlo. Normally jo adim abang lahai henlo, lasi non abang neli hadak bike along pale putang, non abang ke gari along lepo jo. Normally last kejut si paklang kanglo jo, labang ke Voti arong kevang tang normally. Lasi jo ajat ason ason sitame nangtum thek pon long-ikpo, non abang nelitum ta hem paklanglo Voti arong kevang. Lasi normally nangtum kecheng pen kejut video nanglangdunver, lapen ke korte ingjir aphan sitame choro parlo, lapen ke nangtum la-an si pachethang pinon, non abang nelitum hem kedampo pulo. Lapu bhai pen jo vang, lasi la bike pen lo nelitum. Lasi dak masi vlog sitame pajut kangpo, mo next chetong thunang, lapen nanglitum aphan sitame choro parpiklo, lasi pini a-vlogs ke dak si ington kangkokpo, mo next chetong thunang don mali tangte. Kardom.